Komið sæl og verið velkomin í Eyjuna hér á INN. Ég heiti Björn Ingi Hrafnsson og þátturinn í dag allur tilengaður málefni sem mikið hefur verið til umræðu og þyrfti að kafa miklu dýpra í. Það eru málefni eldri borgara, kjör þeirra og staða meðal annars innan lífeyriskerfisins og almannatryggingana. Það eru 4 gestir sem ég ætla að fá að ræða við í þættinum í dag og við erum ekki í stúdíónu eins og allir sjá, við erum í Hrafnistu, í Laugarásnum í Reykjavík, þar sem við ætlum að ræða með okkar viðmælendur. Hér eins og mjög víða land unnið gífurlega mikilvægt starf fyrir eldri borgara, en það pottur brotinn þó ýmislegt hafi áunnist á undanförnum árum og við ætlum að ræða þetta við okkar viðmælendur í dag. Við byrjum á Vilhelm Westman sem var hótelstjóri og aðstoðarhótelstjóri víða heim, lengi á Hótel Sögu og Holiday Inn, margreyndur hótel- og veitingamaður. Nú hann orðinn eldri borgari og eins og margir eldri borgarar hefur hann sterkar skoðanir á því kerfi sem við búum við. Vertu velkomin í þáttinn, Vilhelm. Takk fyrir. Ég hef séð að þú hefur verið að láta til þín taka í réttindabaráttu eldri borgara upp á síðkastið. Þú hefur ritað greinar og pistla sem hafa vakið athygli og þú kemur þannig inn í þetta eins og ég skil þetta að þú hafir bæði komið að því að stofna lífeyrissjóðveitingamann á sínum tíma. Þú hefur komið að þessu bæði sem launamaður og atvinnurekandi og yfirmaður og svo framvegis. Þannig að þú ættir að þekkja þetta kerfi býsna vel. Ef þú byrjar kannski á því að segja landsmönnum hvernig þetta blasir við þér þegar þú ert orðinn eldri borgari með þær væntingar sem þú hafðir eftir að hafa meðal annars komið þessu kerfi á. Já, sko, þetta kerfi náttúrulega og eins og maður skildi það áður maður fór svona virkilega hugsa út í þetta og var orðinn eldri borgari sjálfur, var að fyrsta stoð og reyndar eins og var í lögunum og var á vef ráðuneytisins þangað til núna áramótinu sem þetta hvarf allt í einu burtu að fyrsta stoð eru almannatryggingakerfið. Og almannatryggingakerfið íslenska stofnað 1946 með lögum og byggir á sömu forsendum og hin norrænu kerfin. Sem sagt að eins og ég segir í annarri grein, þetta fyrir alla óháð stöðu, fjárhag og svo klingir önnur greinin út með því að segja þetta ekki fátæktarstyrkur. Þetta eitthvað sem allir eiga að fá? Þetta það sem allir eiga að fá og þetta það sem að til dæmis og hinur Norðurlöndunum samkvæmt þessari skýrslu sem kom út núna fyrir rúmri viku síðan frá Landssambandi lífeyrissjóða tekur á og bendir sérstaklega á að þessar skerðingar ekki til staðar á hinur Norðurlöndunum eins og hjá okkur. Síðan 1968 til 9 þá verður vakning hér hjá verkalýðsfélögunum og iðnaðarfélögunum þess efnis að þetta sé ekki nóg. Og við þurfum að bæta í þetta á einn eða annan hátt og þannig verða lífeyrissjóðirnir til. Þeir eru hugsaðir frá byrjun sem viðbót við almannatryggingakerfið. Og að þeir sem greiði í fái það til viðbótar við almannatryggingar þegar það kemur. Og þetta var alltaf tekið af launum. Þegar þetta fyrst fór inn þá þurfti náttúrulega við, því ég kom að þessu þannig að ég var í stjórn eins iðnaðarmannafélagsins og að selja okkar félögum þetta og það sem við seldu var náttúrulega það að þarna værum viðbóta lífeyrissparnaður að ræða og annars sem þetta kerfi áttu hugsanlega að gera líka var að þessum árum var gífurlega erfitt að fá fyrir ungt fólk lán til húsbyggingana. Það var þetta húsnæðismálakerfis fyrirkomulega sem þá gilti sem var lítið og lélegt og þarna getur menn hugsanlega fengið viðbóta lán til að byggja sinn hús úr lífeyrissjóðunum. Þetta var það sem við fórum út og markaði með og seldi. Hugsunin var svo að við borguðum svo og svo mörg prósent og síðan myndi atvinnurekandi borga hinn prósentin, en hann borgaði ekki því að það var hluti af launum. Síðan fór ég hinum megin við borðið og gerðist hótel- og veitingamaður og kynntist málunum frá hinni hliðinni. Þá var þetta einfalda þannig að við skulum hugsa okkur það að við höfum samið eitthvað 10% launahækkun í kjarasamningum.
þá skiptist þessi 10% þannig að það var kannski 1% sem atvinnurekandi borgaði meiri í lífeyrissjóð, það gæti verið 2% í sjúkrasjóð og orlofssjóð og þá stóðu eftir 7% og það var það sem fór í launaumslagið. En þetta vigtaði 10%. Þannig að það hefur aldrei verið spurning það að þetta eru laun, lífeyrissjóðsgreiðslur eru laun en ekki eitthvað sem atvinnurekendur eru að borga og atvinnurekendur eigi eitthvað hlut að og þaðan að séu ríkið. Ríkið á ekkert í þessum peningum. Þetta er bara eins og sparnaður sem lagður hefur verið inn í banka. En sparnaður sem lagður hefur inn í banka, segir þú, en þegar síðan kemur að því að þú átt að fá þinn lífeyri, að þá verður þetta til þess að skerða hitt, þannig að þér finnst í rauninni að það sé verið að ganga á sparnaðinn sem þú átt. Já, það er ekki verið að ganga á hann. Þetta er hrein og bein eigna upptaka eða bara hreinlega að það er verið að ræna lífeyrissjóðunum frá okkur. Vegna þess að þetta var bara sparnaður, sjóðirnir voru sparnaðir sem að við áttum að njóta þegar við værum komin á eftirlaun og ríkið hafði ekkert með að gera. Nú er allt í einu búin að spyrða þetta allt saman, þannig að ef við fáum eitthvað greitt út úr lífeyrissjóð, þá skerði það tekjum. En þá, að þínum mati, ekki satt, gera það verkum að það skiptir í rauninni ekki svo miklu máli lengur hvort að fólk borgaði samlega í lífeyrissjóð áratugum saman eða ekki. Ef ekki bara nota mig sem dæmi, fyrst þau eru byrjuð. Og þessi fínu hækkun sem tala var hér áramótin og sem ráðherrar berja sér á brjóst og segja að aldrei hafi verið gert meira fyrir eldri borgara. Ég borgaði, þó svo ég hafi starfað lengi erlendis, þá borgaði ég alltaf skatt og skyldu til Íslands og alltaf í lífeyrissjóð. Þannig að ég er búinn að borga í lífeyrissjóð verslunarmanna, fyrst í annarsjóð, svo flutti ég mín réttindi þar yfir eftir 5 ár. En þannig að ég er búinn að borga í lífeyrissjóð verslunarmanna og annarsjóð í 45 ár. Þegar ég fer núna áramótin, þá er þessi staða svo að ég fæ út úr lífeyrissjóð verslunarmanna 180.000 eftir skatt. Það gerir það verkum að ég er skertur og fæ út úr Tryggingastofnuninni 96.000. Þannig að saman gerir þetta eitthvað 285.000 sem er svona eftir að vera búin að spara og borga í 45 ár, þá er ég ekki að njóta nema einhverja örfára króna fram með þann sem hefur aldrei borgað í þetta. Og þetta er eins og ég segi, þetta er náttúrulega nokkuð sem er ekki gert á hinum Norðurlöndunum og að því að var að tala þessa skýrslu sem kom þarna út daginn frá Landssambandi lífeyrissjóða, þá kemur það fram í þeirri skýrslu að Ísland borgar 2% af vergri landsframleiðslu í eftirlaun, því ég neita að kalla þetta ellilífeyrir, því það er niðrandi fyrir okkar að nota það orð, 2%. Það land sem kemst næst okkur er Holland, af þessum 4 löndum sem voru tekið, það borgar 5,8% og síðan kemur Danmörk með 8% af vergri landsframleiðslu. Við ríki borgar eingöngu 2%. En nú er stundum sagt að íslenska lífeyrissjóðakerfið sé það besta í heimi. Það hafi áhrif meðal annars á þessa mynd sem þú ert að nefna, að mörg önnur lönd hafi ekki sambærilegt kerfi. Ertu sammála því? Nei, þetta er bara ekki rétt og það er bara að fara með ósannindi og það er verið að búa til eitthvað kerfi hér til þess að reyna að kasta ryk í augun á eldri borgurum sem ekki geta komist í gegnum þetta kerfi vegna þess að það er búið að búa til þvílíkt kerfi sem enginn skilur og það tók á 11 ár í nefnd. Fyrst var Árni Gunnarsson fyrir þessari nefnd og síðan var hún kennd við Pétur Heitin Blöndal að komast að niðurstöðu og það skildi engin gamla kerfið
Og ég held að sko nú höfum við bara dæmi frá Alþingi að alþingismennirnir sem settu byggu kerfi til, þeir skilja það ekki heldur. Og forstjóri Tryggingastofnunar, hann segir, nei þetta ekki að marka, ég borga ekki eftir þessu lögum vegna þess að þeir voru að gera vitleysu. Ég meina þetta svo arfa vitlaust kerfi að það alveg skelfilegt. Aðeins undir lokin, þú hefur talað fyrir því að eldri borgarar berjist svona meira fyrir sínum kjörum, að það sé ekki talað þennan hóp sem fólk sem að minna megi sinn, heldur bara fólk sem að vill njóta þess sem að það hefur lagt fyrir, unnið sér inn og svo framvegis. Hvað þurfa eldri borgarar að gera til þess að ná sínum baráttumálum frekar fram? Já, sko fyrst og fremst þá náttúrulega þetta ekki sem heitir sem minna mega sín, þetta eru áunnin réttindi. Við borguðum skatta til þess að fá greitt á ríkinu, við borguðum í lífeyrissjóð til að fá greiðslu það. Það sem eldri borgarar þurfa að gera fyrst og fremst að vera sammála sína stefnu, standa saman og ef það dugar ekki, fara í mál við ríkið. Takk að kærlega fyrir komuna. Komið sæl aftur. Við höldum áfram hér í eyjunni á INN og við erum stödd í Hrafnistu í Reykjavík við Laugarásinn og erum að ræða málefni eldri borgara. Hingað í miðhluta þáttarins eru komin þau Þórunn Sveinbjörnsdóttir, fyrrverandi verkalýðsforingi til áratuga, og Hrafn Magnússon sem var lengi hjá Landssambandi lífeyrissjóða og fólk sem ennþá starfandi í réttindabaráttu launafólks og eldri borgara í dag. Verið velkomin í þáttinn. Þórunn, ef við byrjum á þér, eldri borgarar, eða eins og við bara tala ekki ellilífeyrisþegar, ekki fólk sem eða þeir sem minna mega sín, hann vill ekki að þessi talað þetta í niðrandi hópi, þar sem að eldri borgarar í dag auðvitað mjög mikið af fullfrísku fólki. Þetta mjög fjölbreyttur hópur, ekki satt? Hann náttúrulega bara eins og mannlífið hann af öllum þessum þáttum, bæði tekjulega og félagslega og öllu því, en bara, við erum bara fólk eins og annað fólk í samfélaginu og tökum þátt í lífinu eins og við mögulega getum. Stærri kynslóðir að koma í hóp eldri borgara, fólk sem kannski með betri heilsu heldur en var, þegar að stundum að tala að þegar fólk væri komið á efri ára, þá væri það komið þessu svokölluðu elliheimili, eins og sagt var. Þetta auðvitað gjörbreyttir tímar. Það var náttúrulega kannski einhvers konar tímaskekkja að hafa þá hugsun að þú færir inn á dvalarheimili þó þú værir ekki fann að tapa heilsu, og það hefur náttúrulega breyst í tímans rás, en margir sakna þess tíma vegna þess að í dag fólk svo veikt þegar fyrir inn á hjúkrunarheimili að svona þetta félagslega verður erfiðar að framkvæma, en það vissulega þessi aldursprengja, hún að byrja að koma og við erum að byrja að sjá 68 kynslóðina sem gerir meiri kröfur og það verður augrandi verkefni á næstu misserum. Það þarf að byggja miklu meira af bæði hjúkrunarheimilum og síðan þjónustu íbúðum, ekki satt, fyrir aldraða og svo framvegis. Og öryggisíbúðum. Sko, við erum búin að vera að tala við ráðamenn þjóðarinnar í mörg ár þetta hjúkrunarheimilis skortinn, sérstaklega á höfuðborgarsvæðinu, og það hefur í raun og veru fækkað hér rýmum eða íbúðum eða herbyggjum 10% vegna þess að hér var svo mikil breyting á tvíbílum í einbíli, en ekki byggt neitt sem heiti getur á sama tíma. Þannig að ef eitthvað fjölgaði aðeins eins og með mörkinni, að þá fór það bara upp í gati sem hafi myndast. Þannig að við stöndum mjög höllum fæti hér á höfuðborgarsvæðinu varðandi hjúkrunarrými og vonandi verður Sléttuvegurinn næstur, það búið að skrifa undir samkomulag og þar stendur til að reisa 100 íbúðir. Svarar það þörfinni að þarf að byggja miklu meira? Það þarf að byggja miklu meira, alveg klálega. Það reyndar í Hafnarfirði, byrjað á grunni við Sólvang, en þetta bara verkefni sem þarf að vinna, en það náttúrulega líka hægt hugsanlega að vinna með heilsu eldri borgara vegna sem við lifum lengur. Það sko kallmenn á Íslandi lifa lengst allra kall í heiminum og við konur höfum ekki sótt eins fast á, við erum bara rétt í rúmu 84,6 eitthvað svo leiðis, en sko með bættri heilsu og meiri hreyfingu þá getum við lengt þetta góða tímabil. Það sýna alla rannsóknir
og með því má kannski fresta aðeins hvenar erfiðleikarnir byrja. En sko sjúkdómar byrja... En þá er þetta líka eins gott að við Íslendingar búum vel að eldri borgurunum þannig að þeir geti notið ævikvöldsins. Vissulega, og það vantar þar mjög margt upp á þó að batni nú ár frá ári, en það til dæmis það að margur eldri borgarinn sem með lögustu tekjurnar á erfitt með að taka þátt í einhverju eins og líkamsrækt eða öðru slíku eða félagsstarfi út af peningaleysi, á meðan að megin þorrin getur það og sumi geta það náttúrulega bara mjög vel en þarna eru svona ákveðna breytur, við höfum skorað á borgina að opna fyrir að eldri borgar fái frístundakort bara til þess að vera virkir og það meðal annars nefnd sem Ellert Schram stóð fyrir hjá Reykjavíkurborg að þar náðist að lækka aldurinn í sund við 67 ára. Sundleikumin að gera mjög mörgu fólki virkilegt gagn til heilsubótar og síðan þarf bara að efla alla aðra hreyfingu alveg miskunnarlaust og við höfum séð það að áróður okkar síðastliðin 3 ár hefur orðið til þess að líkamsræktarstöðvar hafa brugðist við og að koma með staði þar sem eru tilboð 60+ eða 65+, með að segja að komið ballett fyrir eldri konur hjá Eddu Skeving og alls konar svona hlutir að þróast sem er bara fagnaðarefni því að þetta náttúrulega skapar líka samveru og félagslegan stuðning sem er hluti af þessum efri árum. En við viljum líka vinna á efri árum, margir. Hrafn, einmitt, og við skulum fara aðeins yfir það betur og eftir. Það er áhugavert þetta sem við að tala um kannski 60+, 67+ eða 70+. Í Bandaríkjunum það nánast þannig að þú getur ekki orðið forseti nema að vera komin á íslenskan eldri borgara aldurinn. Eru Íslendingar nægilega duglegir að gefa eldri borgurum sem eru komin á þennan aldur en eru auðvitað með fulla starfsorku og vilja vinna tækifæri til þess að gera það? Nei, það held ég bara því miður ekki að það er svona að hjá forráðamönnum að þeir sem hafa náð 67 ára aldri, oft kallaðir löggildir, hann fengið löggild gamalmenni, svo oft sagt sko, að þá sé oft talað sjálfsagt að þeir víki að vinnumarkaði og ég held að það sé ekki rétt stefna og þetta kemur kannski ekki síst fram hjá þegar verið að skoða bætur eða lífeyri frá Tryggingastofnun ríkisins að svokölluð frítekjumörk þau voru lækkuð verulega síðust áramót og eru núna 25.000 krónur samtals. Sem er fráleit tala allavega að því að manni virðist bara við svona einfalda skoðun, hvernig verður slíkt tala til? Hvað er þetta að vinna sem nemur þessari upphæð og innan hennar? Sko þessi 25.000 samanlagt sko lífeyri frá lífeyrissjóði, fjármagnstekjur og aðra tekjur þar á meðal launatekjur. Þetta næri ekki nokkur átt og hér var tíma og... Þannig ég get ekki ráðið einhvern sem er 67 ára eða eldri, til dæmis sem blaðamann í mínu fyrirtæki, á þess að skerða hans og þá borgar þetta ekki lengur fyrir hann, jafnvel þó hann hafi kannski mjög margt fram að færa. Akkurat, það er bara þannig og samkvæmt könnun sem Landssamtök lífeyrissjóða gerðu nýlega að þá er ekkert kerfi eiginlega til innan OECD ríkjana sem býður upp á eins mikla tekjuskerðingar eins og íslenska kerfið og auk þess kom líka fram þar að íslenska kerfið, tryggingakerfið hjá Tryggingastofnun ríkisins er eina kerfið þar sem að bætur falla niður algjörlega. En nú var sú breyting áramót að bætur nokkra þúsund manna fjallu algjörlega niður vegna þess að þeir voru höfðu haft fyrirhyggju að leggja inn í lífeyrissjóði. Já, Vilhelm var einmitt að ræða þetta hér í fyrsta hluta þáttarins og hans sýn á þetta er svo að það er nánast verið að hegna þeim sem voru samviskusamir greiddu áratugum saman lífeyrissjóði að þeir njóti þess ekki með neinum hætti vegna þess að það verður bara til þess að skerða almannatryggingar sem hafi átt að vera fyrsti grunnurinn sem allir fengju. Er ekki mikið til í þessu? Jú, við erum með sko hér kerfi sem er talið mjög gott að því litið til að við erum með almannatryggingar sem er grunnlífurinn og það er þetta kerfi sem verður alltaf með einhverju tekjuhátt kerfi. Síðan erum við með lífeyrissjóðina þar ofan og mjög sterka og öfluga lífeyrissjóði og þriðja þrepið er þetta séreignarsparnaðurinn.
En það má ekki auðvitað ganga þannig að þessu kerfi með þeim hætti að vera með allt og miklar tekjuskerðingar í kerfinu. Já, þannig að það er rauninni beinlinis verið til þess að það muni litlu hvort þú hafir greitt áratugum saman lífeyrissjóð eða ekki. Samtalan. Já, það getur munað, þetta er ýmislegt annað, það getur því miður, þá er það þannig að frítekjumörkin eru allt og lág og það hefur verið nær að hækka þau verulega núna áramótin í stað þess að lækka þau. En svo kemur á móti til að mynda séreignarsparnaðurinn að hann er ekki talið með þegar kemur að því að skerða frá Tryggingastofnun ríkisins. Og það er dálítið sérstakt með þann séreignarsparnað sem innan skyldu iðgjaldsins að hann skuli vera talinn þarna fyrir utan. Þannig að það er ýmislegt sem hefur í för með sér að þetta kerfi er raun og veru galið að mörgu leyti. Ég vil aðeins nefna eitt atriði viðbót af því við erum hérna í Hrafnistu að hér þurfa vistmenn að borga hér ákveðinn dvalarkostnað. Hann getur að hámarki numið 480.000 krónur á mánuði. Þannig að menn eru kannski að borga hér eitthvað 5 milljónir á ári eða hvort hann er 380.000 að hámarki. Ég var nú reynda með þetta hér og þannig að hafa það hér. Það eru 395.000 sem getur verið að hámarki í mánuði og það segir okkur það að yfir árið að það getur þetta verið alla háa fjárhæðir eða 4,5 miljón. Þannig að tekjuskerðingarnir eru víða, það eru ekki endilega hjá lífeyrissjóðunum eða í lífeyriskerfinu, heldur líka þarna með þessum hætti, að það er líka inn í dvalarheimilunum. Og að því að Þórunn kom að hjúkrunarheimilunum, að þá auðvitað skiptir geysilega miklu máli að halda áfram að byggja hjúkrunarheimili, því að spítalarnir eru fullir af fólki sem að á eingöngu að vera þar. Já, þyrfti raunin ekki verið inn á spítala en þyrfti að vera komin bara í slík úrræði eða slíkast. Og vandinn er auðvitað svo mikill vegna þess að við erum alltaf að fá fjölmennur og fjölmennur aldursárganga sem er að ná þessum hefðbundna ellilífeyrisaldri og svo líka að fólk er alltaf að lifa lengur. Þannig að þetta er eiginlega tvöfaldur vandi innan gæsalappa. Vandi innan gæsalappa vegna þess að við hljótum að fagna þessari þróun. Það er velferðarvandi við þetta. Þið áratugum saman störfuðu því að gæta hagsmuna launafólks í verkalýðshreyfingunni, verkalýðsfélögum, lífeyrissjóðum, hafið setið í stjórn lífeyrissjóða og svo framvegis. Þegar þið sjálf eruð eldri borgar, ef við byrjum á þér var eitthvað, eða kannski margt sem kom þér óvart og margt sem að þér fyndist kannski að þú eða þið hefðuð getið gert betur ef þú hefðir haft baksinn í speilin og vitað hvernig þetta eyði? Já, það sem að kannski kom manni á óvart voru þessar gríðarlegar tekjutengingar í almannatryggingakerfinu. Þetta vissir maður að þær allar. En svo þú finnur það sjálf þér? Og maður var á fjölmörgum fundum þar sem maður var að gagnrýna slíkar tekjutengingar og í nefndum Alþingis og svo framvegis. En þegar að kemur að því að maður hættir launari vinnu og verður þá var við það að þetta hefur áhrif á kjörin, ekki eingöngu hjá mér, ég þokkalega verið settur hjá mörgum öðrum og eiginlega ekkert hafi gerst í þessum málum. Og þess vegna segi ég það að þegar að kemur að því að endurskoða almannatryggingakerfið, þá þarf rödd hinna eldri borgara að vera langt háarari og betri og samhæfðari í þeirri vinnu heldur en verið hefur. Og hvernig ætlið þið að gera það, Þór? Hvernig getið þið látið meira til ykkar taka? Stundum hefur talað að eldri borgarar færu í bara sérstakt framboð. Þið hafið náttúrulega bara eins og alla hópa skipt ykkur í alls konar flokka í gegnum tíðina, en hvernig er þetta að setja aukinn þrýsting á þá sem stjórna för? Það var nú ítrekka gaukað á okkur eftir að Grái herinn var til að nú færum við bara í framboð og fólk hringdi töluvert og talaði við félag eldri borgara, er það ekki næsta skrefið? Það er mikil óánægja meðal margra eldri borgara, ekki satt? Og það snýst svo margt annað, það er mjög oft talað virðinguna, það er mjög oft talað þetta að vera settur til hliðar, þessi aldursmörk 70 ára eða 67 hjá sumum fyrirtækjum, að þetta sé svona, af hverju erum við í ykkur úreldingu, erum við á síðasta söludegi og þetta eru svona hlutir
þetta ekki svona út allan heim. Það verið að fagna því ef fólk vil vinna hlutavinnu við allt mögulegt. Hótelin hérna, bráðvantar fólk til dæmis í hérna morgunverða hlaðborð sem væri kannski hlutavinna. Þetta var samstarf sem við vorum byrjuð að fara í við Icelandair hótelin og fleira en það sem af okkur og ef maður lítur inn að baksýnisspegil ég segi eins og Hrafn, þessar skerðingar í Tryggingastofnun koma mér á óvart hversu þær halda eiginlega fólki svolítið í fátækrar gildru og það kannski ekki markmið þessar laga. Þau átt að vera til að aðstoða fólk. Það hlýtur nú að vera, já. Og vera sko partur af velferðinni. En hérna, þetta náttúrulega mannanna verk og við upplifum það þegar lögin voru í vinnslu fyrra sumar að alþingismenn skildu ekki almannatryggingar megin þorrin þannig að þegar maður hlustaði á umræðurnar í alþingi að þá voru menn bara einhvers staðar á tunglinu. Nú búið að skipta nánast helminginn af þeim alþingismönnum sem samþykktu það. Haldið þið að það sé hljómgrunni fyrir að breyta þessu? Hljómgrunnur alveg klálega, við erum búin að tala við 2 ráðherra varðandi þetta með vinnu á efri árum og það mjög mikið hljómgrunnu fyrir því enda ráðherrarnir báðir tengdir málaflokknum þannig að sem sagt, það skortir fólk hér í vinnu og af hverju á fullfrískt fólk að labba út. Það líka þessi mannauður þó að við höfum skoðað þennan mannauð með tilliti til þess framlags eldri borgara til samfélagsins, við höfum gert það, þá það framlag svo mikið í því að annars barnabörn vera fjárhagslegu stuðningu við sína afkomendur og annars slíkt. En við erum líka, þetta yfir 4.000 mann sem vinna eitthvað. Það mikil ólga í framhaldsskólum núna sem að fólk hefur setið í prófa yfirsetu. Megin þorrin af eldra fólki sem með túrismann, að það að segja leiðsögumenn. Það fólk sem fór í þetta nám á efri árum eftir að hætti jafnvel í opinberum störfum og á allt í einu að stoppa það. En það ein skekkja sko í öllu dæminu, hún svo að þeir sem hafa háan lífeyri, þeir geta unnið þess að við vilja vegna þess að búið að sparka þeim út úr Tryggingastofnun. Það skiptir engu máli. Nei, ef þú ert með 533.000 úr lífeyrissjóði, þá þú bara, getur gert hvað sem þú vilt og unnið þess að þú vilt. En aftur á móti í Noregi, þá máttu vinna, þó þú sért komin með eitthvað úr lífeyrissjóði eða opinberum gjöldum. Mynduðu vilja að svo þróun yrði bara hér, að það yrði ekki þessi í einhvern veginn skilyrði, það nánast þannig á sumstaðar að annarkvort við, allavega við 70 aldurinn að þá bara ekki í boði lengur að vinna. Við viljum bara afnema þessi mörk, þau ekki að vera til. Mannréttindasamtök segja að þau séu ónauðsynleg. Og það ekki að vera aldursmörk? Nei, ekki aldursmörk. Það bara fer undir því sjálfum komið eða þá líka bara hefur þrekið þessa vinnu og annars líkt. Eða viltu breyta til. Það svo margt að velja og það á forræði hvers og eins. En sko þetta með sum fyrirtæki setja fólk út af vinnumarkaðnum dálítið snemma, út af öryggisástæðum í einstaka tilvikum, en sko ég man alltaf eftir því í Hollandi þegar að textíliðnaðurinn hrundi þar, að þá sögðu þau nú ætlum við að endurvinna fólk og byggu til námsleiðir. Og það alveg svo með þetta fólk sem að núna leiðsögumenn og bílstjórar. Bílstjórar og mörgum rútum. Já, það vantar fólk út allt á Íslandi. Það vantar vinnandi hendur, það vantar reynslu mikið fólk. Margir bílstjórarnir eru eldri borgarar. Þeir með að keyra fólki. En að því vinnumarkaðurinn sko misstífur, almenni vinnumarkaðurinn yfirleitt ekki með þetta hámark 70 ár. En svona ríki og sveitarfélög og margar stofnanir sem eru tengdar því hafa þessi mörk að það þarf einhvern veginn sveigjanleg starfslok hljóta vera í farvatninu og það partur af loforði þessa frumvarps á að vinna að því og við myndum taka fullan þátt í að skoða það mál til hlítar. Hrafn, íslenska lífeyrissjóðakerfið, það nú endalaust milli tannan á fólki. Stundum stærum við okkur á því að hafa besta kerfi í heimi sem að standi allt af sér en svo heyrir maður líka mikla gagnrýni á það. Þú ert nú einn af þeim sem hægt að bara kenna við þetta kerfi. Hvernig finnst þér sjálfum núna að vera á hinum endanum? Ég alveg sannfærður það að við búum með mjög gott íslenskt lífeyrissjóðakerfi. Hins vegar samspilið á milli lífeyrissjóðanna annars vegar og Tryggingastofnunar ríkisins eitthvað sem þarf að laga.
það er ekki nokkur átt eins og Þórunn hefur sagt að frítekjumörkin skulu vera svona lág eins og þau eru í dag. En finnst þér þá ríkið hafa einfallega ákveðið að fjármagna almannatryggingakerfið með lífeyrissjóðskerfinu? Að bara tekjutengja með þeim hætti að jafnvel þó þú hækkir bætur almannatrygginga og þá skerðist það út af háum 250-300 króna iðgjöld. Sko, ríki hefur gengið allt og langt í því að tekjutengja lífeyrissjóðina með þessum hætti. Ég hef ekkert á móti því að almannatryggingakerfið taki til tekna einhverju marki. Og það sé einhverju jafnaðar. Já, en það er bara gengið og langt. Menn eru og gráðugir að búa til kerfi sem hefur það í för með sér að margt fólk sér ekki hag sinni að borga í lífeyrissjóð. Það grefur undan lífeyrissjóðkerfinu ef við höldum áfram með þessum hætti. Og það má kannski líka benda á það að það eru umræður í þjóðfélaginu að hækka lífeyristökualdurinn og ekkert nema gott það að segja út af fyrir sig. Fólki er heilsu hraustara í dag heldur en var fyrir nokkrum áratugum síðan. Og þess vegna er það sérkennilegt á sama tíma skulu vera frítekjumörkin skulu vera lækkuð með þessum hætti. Þannig að það gerir fólk eiginlega ókleift að vinna úti og fá einhverjar lífeyrir frá Tryggingastofnuninni. 100.000 krónur í launatekjur þýðir 40.000 krónur lækkun á bótum almannatrygginga. Við sjáum þetta gengur ekki með þessum hætti. Þannig verður að vera veruleg breyting á. Og náttúrulega víða heim þar sem voru sett í rauninni svona ákvæði aldur þar sem fólk færi á vinnumarkaði var ekki síst gert út af miklu atvinnuleysi. Það er ekki engar slíkar aðstæður hér. Já. Enda hefur þetta fólk unnið langt og lengur á Íslandi heldur alls þar annars staðar. Það eru til tölur það og rannsóknir. Það hefur hvergi verið. En nú er hins vegar að vera að stíga þetta skref tilbaka og það er bara mjög alvarlegt. Já, hver stendur fyrir því, Þór? Af hverju vilja menn stíga tilbaka? Er bara kerfið að gera þetta? Það lítur að vera eitthvað fólk á bakvið? Okkur finnst þetta hafi bara verið mistök í þessu frumvarpi að gera þetta með þessum hætti. Vegna þess að við höfum heyrt bæði í núverandi forsætisráðherra og núverandi fjármálaráðherra og Bjarni sagði það fyrir ári og 2 árum að hann vildi frekar hækka þetta frítekjumark vegna þess að það vantaði fólkið. Þannig að... Heldur það náist fyrir vorið? Við höfum loforðum að það er verið að skoða þetta í 2 ráðuneytum og við vonaðum svo sannarlega vegna þess að þetta er bara röng stefna. Við erum alveg gallhörð á því og við finnum bara reiði fólks yfir því að fá ekki að ráða sig svolítið sjálft í svona, geta gripið í hlutastöð, geta gripið í að bæta aðeins stöðu sína og vera með í lífinu vegna þess að það var bara hér áður fyrir þegar karlar lifðu ekki svona lengi eins og þau gerir í dag að þá var það bara mjög algengt að þeir hundu niður og dóu stutt eftir að þetta vinna. Þannig að vinnan sem slík, hún er líka heilsubót. Þó við erum ekkert að tala með að vinna 100% vinnu. Við viljum bara vera með. Þessi félagslegi vingil, hann skiptir líka máli. Gríðarlega miklu máli. Þannig að... Kæra þakkir fyrir komuna, tíminn er búinn hjá okkur. Gaman að fá ykkur í þáttinn og við eigum eftir að halda áfram að ræða þessi mál. Og í síðasta hluta þáttarins kemur hingað Ellert B. Schram, formaður eldri borgara í Reykjavík. Komið sæl aftur. Í þriðja og síðasta hluta eigu þáttarins í dag hérna á INN ætlum við að halda áfram að ræða málefni eldri borgara. Við erum stödd á Hrafnistu í Reykjavík við Laugarásinn eins og fram hefur komið og síðasti gestur okkar í dag er Ellert B. Schram, fyrrverandi ritstjóri, fyrrverandi alþingismaður og núverandi nýkjörinn formaður eldri borgara í Reykjavík. Vertu velkominn, Ellert. Já, takk. Þú ert formaður eldri borgara, þú ert orðin 78 ára gamall, berð aldurinn vel, en þú ert svona bara rétt núna nýbyrjar að skipta þér af réttindamálum eldri borgara. Já, það er sannleikanum samkvæmt að ég var komin á 8-aldur þegar ég áttaði mig á því að ég ætti kannski eitthvað erindi í félag eins og félag eldri borgara og það var eiginlega fyrir algjörða tilviljun að það var hringt í mig og ég beðið að gefa kost á mér í stjórnina og ég samþykti það var einhver bylting í uppsiglingu en hafði ekki tíma til þess að mæta á þennan aðalfund þar sem kosningin átti að fara fram vegna þess að ég var í golfi í útlöndum sinna mikilvægum erindum og svo fekk ég hringingum það að byltingin hefði ekki tekist en ég hefði verið eini byltingamæðurinn sem var kosin í stjórnina þannig hófust eiginlega samskipti mín við svona
félagsskapinn, þinn formlega félagsskap eldri borgara. Og búinn að vera í stjórninni hjá félagi eldri borgara í Reykjavík, núna síðastliðin 2 ár. Og svo kom að því að Þórunn okkar þurfti að hætta og af einhverjum ástæðum það eru 11.000 meðlimir í þessu félagi og einhvern veginn tókst samt að finna það út að ég ætti að vera formaður. Og þú ert að vera formaður, Þórunn, Hrafn og Vilhelm sem voru hérna í þættinum á undan þér. Allt fólk sem er áratugar reynslu af stjórnunarstörfum í verkalýðshreyfingunni, í lífeyrissjóðum eða í hótelgeiranum, fólk sem hefur komið að því að stofna lífeyrissjóðu og annað. En öllum ber saman að það hefur komið þeim töluvert á óvart hvernig var allt síðan að fara inn í þetta kerfi og verða formlega eldri borgari. Þú ert margreyndur ritstjóri, stjórnmálumaður, alþingismaður. Ertu sammála þessu? Ekki gleyma íþróttunum. Og íþróttunum? Formaður KSÍ, fótboltamaður og hvað ætlarðu að gera með þér að gleyma því? Já. Ertu sammála því að jafnvel þó að þú hefur komið að því að móta löggjöf í gegnum tíðina, fylgst vel með þjóðmálum, að staða eldri borgara hafi verið önnur heldur en þú áttir vona á hún væri? Ég bara viðurkenna það aftur hér, að ég hef ekki haft afskipti af málefnum eldri borgara fyrir núna. Fannst þér þú ekki vera eldri borgari? Nei, já, rétt til það. Ég bara fann mig ekki fyrst að vera í þessum hópi. Og þegar ég fer að hafa afskipti af þessu, þá sé ég hvað þetta er gríðarlega margvíslegur starfsvettvangur og mörgu að hyggja, ekki bara því að reyna að bæta hagsmuni gamla fólksins, heldur líka að bjóða upp á alls kyns starfsemi, þjónustu, skemmtanir, nám. Það er margt á döfunni og margt sem er boðið upp á og þetta er bara heimur út af fyrir sig. Heimur út af fyrir sig og hann fer stækkandi, fólk lifir lengur, það heldur heilsunni sem betur fer lengur, það eru stórar kynslóðir að eldast hér á landi, þannig að áhersla til dæmis á hreyfingu skiptir miklu máli og síðan eins og hér var rætt fyrir þættinum atvinnuþátttöku, það eru margir sem vilja halda áfram að vinna með einhverjum hætti þrátt fyrir að þeir séu komin á þennan blessa aldur. Já, ég meina það fólk, sko, að ég held að á 18. öldinni að þá var meðalaldur Íslendinga 42 ár. Núna er það komin yfir 8, ekki satt. Þannig að þetta verður allt sem að gera breyst á tiltölulega stuttum tíma. Þannig að sko, það er eitt er elli og annað er aldur. Fólk sem er komið yfir 67 ára aldur er bara í mjög fínu formi. Og hefur fullkoma ástæðu til þess að halda áfram að vera inn á vinnumarkaðnum. Þannig að þessi staðlar sem hafa verið settir upp það 67 ára, ertu orðinn aldraður, 70 færið einhver réttindi, þetta er bara úrelt. Og auðvitað er það misjafnt, en sem betur fer langsamlega stærsti hópurinn af því fólki sem eldist, að það bara eldist vel. Býr við góða heilsu og fulla löngun og hvöt til þess að taka virkan þátt í þjóðfélaginu. Við erum að gæta hagsmuna þeirra sem að báast búa og umræðurnar hafa alltaf snúist það og auðvitað þarf að taka á því og það er hlutverk félags eldri borgara að gæta hagsmuna þeirra sem verða út undan af einhverjum ástæðum og það auðvitað er hlutverk okkar í félag eldri borgara að sinna því. En finnst þér umræðan hafa verið heldur eintóna það? Þess að þetta eru auðvitað stór og fjölmennur hópur. Nú er til dæmis mjög kvartað yfir bæði þessu frítekjumarki og síðan þessum opinberu tekjutengingum sem að verða svolítið til þess að fletja þetta allt saman út, hvort sem þú tilheyrir bara almannatryggingakerfi eða lífeyriskerfi. Já, sko bæði þetta frítekjumark og almenna greiðslu til fullorðna. Hefur verið fjallað hérna hjá þér, fólkinu undan og ég ætla ekki að fara að endurtaka það, en það er alveg ljóst að það þarf að endurskoða þetta kerfi algjörlega upp og nýtt og ég hef enga patentlausn á því hvernig það á að gera en mér
nauðsynlegt að eiga gott samstarf við þá sem ráða ferðinni. Við erum að kvarta, við erum að benda á, við viljum breyta og allt gott það. Við erum að tala fyrir hönd stórs hluta þjóðarinnar, eldri borgara, en það er ekki nóg að við séum að það að væla eitthvað. Við verðum að fá skilning og samstöðu með þeim sem taka svo endanlegar ákvarðanir. Og ég vil fara þá leið í þessu starfi sem ég hef tekið að mig núna, sem formaður eldri borgara í Reykjavík, að eiga við á samtal, því að ég er alveg viss það að ef að fólk setur sig inn í þessa situasjón, að þá hefur það tilfinningu og samkennd með því sem við erum að tala um. Og er það stærsta mál eldri borgara þessar mundir að fá þessu breytt? Nú heyri ég innan raða eldri borgara sumum finnst að það þurfa að vera beita meiri hörku í málflutningi, aðrir vilja vera diplomatískari og beita þessu samtali eins og þú ert að segja. Þú hefur nú setið á þingi fyrir 2 flokka, þú þekkir hvernig kaupin gerast á eyrinni í þeim bransanum. Er verið að vinna í þessu á bak við tjöldin á fullum krafti? Já, ég veit ekki hvort það sé fullum krafti en yfirlýsingar sem að ráðherrar núverandi ríkisstjórnar hafa gefið benda til þess að þeir séu og vilji skoða breytingar á þessu kerfi sem að þeir sitja uppi með. Ég held að það sé alveg upp á líf og dauða að í þessari umræðu að menn geti talað saman og það sé ekki alltaf harka sem að ráði ferðinni eða stríð milli hópa eða stjórnmálaflokka eða ríkisstjórna og við séum einhverju bara gammar út í þjóðfélaginu sem er alltaf að rífast það að fá eitthvað meira út úr kerfinu. Í mínum huga snýst þetta það bara að gera ævina og lífið betra þegar fólk er komið þennan aldur. Hjálpa fólkinu til þess að láta sér líða vel og reyna að eyða fátæktinni og fátæktargildrunum. Bara svona undir lokin, Ellert, hvernig er að vera eldri borgari á Íslandi? Meðan maður hefur fulla heilsu og líður vel og hefur gott fólk í kringu sig, þá er yndislegt að vera að eldast. Ég held að maður geti náttúrulega ráðið sjálfur hvort manni líður vel eða illa, hvort sem maður ungur eða gamall. Fer eftir því hvernig heilsan er, náttúrulega miklu leyti til og ég heyrði að þið voru að tala hér áðan saman heilsu eflingu eldri borgara. Ég var svo heppinn að vera skipaður formaður í nefnd sem lagði fram tillögur hjá borginni, 26 tillögur aðgerðir til þess að bæta og styrkja heilsu fullorðinna og þessa mundir fer fram núna loka samþykkt á því að framkvæma þessa tillögur og ég bara er mjög stoltur og vongóður að þetta eigi eftir að bæta hag okkar og samfélagsins alls. Kæra þakki fyrir komuna, Ellert Biskup. Takk fyrir kærlega. Þættinum er þá lokið í dag. Við verum síðan á sama stað á sama tíma viku liðinni. Þátturinn þá er helgaður undir viðtali við Má Guðmundsson, seðlabankastjóra.